Azul fell-awen, akkaki ad nuɣal alamma d taẓuri, ad nuɣal tikkelt-a daɣen ar umezgun, llan akkaki aṭas n yismawen di tmurt n Yiqbayliyen iqeddcen mačči d kra deg tẓuri s umata, ladɣa deg umezgun, maca isem-nsen ur yeffiɣ ara aṭas akkaki, acku mazal ur nesɛi ara tuddsiwin, les institutions, ad ten-yerren ttwassnen, ɣas ulamma ayen ixedmen d ayen ay yessewhamen. Amedya d unebgi-agi n wass-agi, Mass Ṣaleḥ Ḥuc, mmi-s n Iferḥunen i d-yefkan mačči d kra i umezgun n tmurt taqbaylit. Ad s-iniɣ i Ṣaleḥ Ḥuc, azul fell-ak a Ṣaleḥ. Azul a Racid. Ala ɛeslama-inek. Tanemmirt, tanemmirt imi tqubleḍ tinubga-nneɣ, necd-ik-id acku d yiwen n yismawen, tisutiwin i d-itteddun ilaq ad cfun fell-as, xaṭer ayen i txeddmeḍ d leqdic igerrzen, d aṭas, mačči d yiwet, tṛebbaḍ yiwet terbaɛt n umezgun n Iferḥunen i yesɛan isem, ladɣa deg useggas-nni n 90, 80, 90, 2000, ar taggara, mačči d yiwen n warraz i wwin, d ulaqra ad k-issinen, u ad issinen Yiqbayliyen, Imaziɣen s umata, leqdic-ik, a Ṣaleḥ, wi yufan ad d-teḥkuḍ, ad d-tefkeḍ kan taḥawact fell-ak, d anwa-t Ṣaleḥ Ḥuc? D taḥawact tamecṭuḥt kan akka, rapide. Bac ad nebdu, axaṭer nekkni ad nɣic kan d ayen i txedmeḍ yakk di tẓuri. D'accord, nekkini isem-iw d quoi, Ɛebderreḥman Huc. Ɛebderreḥman Huc, s teqbaylit qqaren-iyi Ṣaleḥ At Wicen. Ṣaleḥ Huc. S teqbaylit Ṣaleḥ At Wicen. Donc, bdiɣ amezgun, nekkini lliɣ meẓẓiyeɣ, sɛiɣ waḥed, à l'âge de 18 ans. Am wi yeskecmen ar umezgun, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, c'était un coup de foudre, lliɣ qqareɣ di l'Institut n Bumerdas, wala la guerre de mille ans quatre pièces. Donc, ass-nni, le jour même i xedmeɣ le coup de foudre avec le théâtre. Dɣa dinna kecmeɣ ɣer la troupe n l'Institut, umbeɛd, asmi d-ffɣeɣ di Bumerdas, Aql-a, a Ṣaleḥ, a Ṣaleḥ, pour situer kan, nous situer dans l'espace temporel, aql-a deg useggas n 70, neɣ akka? Aql-a di 74, 74, premier coup de foudre avec le théâtre. Dinna dɣa i yuɣal Kateb Yasin, yekcem annar n umezgun, isem-is yeffeɣ, yettwassen. Voilà, di les années 70, yebda Muḥemmed Prend ta valise, umbeɛd, asmi d-yewwi la guerre de mille ans à l'ENH Bumerdas, lliɣ étudiant dinna. Après, j'ai eu un coup de foudre. Syin kecmeɣ, tella une petite troupe dinna di l'Institut, dɣa kecmeɣ gar-asen. Asmi d-fukeɣ, kecmeɣ-d ar tmurt, uɣaleɣ enseignant. Voilà. Uɣaleɣ enseignant, umbeɛd, twalaḍ amek, lweqt-nni, les années 70, tella l'UNJA. Donc, j'avais, sɛiɣ une section des scouts dagi deg Iferḥunen. Une section des scouts, xeddmeɣ yid-sen, en même temps, arrac-nni yeqqaren ar ɣur-i, bɣan ad xedmen amezgun. Après, nexdem, on a fait une petite chorale. Nexdem une petite chorale, umbeɛd syin ssiya ciṭuḥ ad ten-skecmeɣ amezgun ar iqerray-nsen. Armi d 78, toujours tkemmil s la chorale-nni, umbeɛd, les environs-nni, après, sya 79, akken ciṭuḥ, i telli l'université Tizi Uzzu. Mi telli l'université Tizi Uzzu, umbeɛd syin ikcem-d umezgun. Ikcem-d umezgun à l'université. Dɣa imir-nni i d-innulfa Muḥya. Fehmeḍ? Après, Kateb Yasin ixeddem les pièces-ines di l'université Tizi Uzzu, la maison de la culture Tizi Uzzu. Syin ikcem-d, ihjem-d, d ahjam i d-ihjem umezgun ar Tizi Uzzu. Donc, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, a Ṣaleḥ, d askasi gar-aneɣ, d ambaddal iseqsiyen akked d tiririt, Kateb Yasin ikcem-d Tizi Uzzu s umezgun-ines, neɣ akka? Anɛam, ih. D acu useggas i d-ikcem, d acu aseggas amezwaru i d-ikcem Kateb Yasin ar umezgun n Tizi Uzzu? Zemreɣ ad d-iniɣ 81 à peu près. Donc, 81, akken kan mi tebda kan tefsut Imaziɣen. Voilà, juste le moment, juste après la tefsut ciṭuḥ, donc, Kateb Yasin, il a été adopté par les étudiants, ikcem-d ar Tizi Uzzu, ixeddem les conférences, yesɛedday-d ticeqqufin-ines, tedda-d yid-s, ensuite, tedda-d yid-s la troupe Debza, tedda-d la troupe Debza yid-s, donc nekkini zgiɣ dinna di l'université, parce que llan warrac-nneɣ qqaren dinna, ttruḥuɣ ɣer ɣur-s. Yella surtout yiwen, iɛawen-iyi aṭas, llan sin, ilaq ad ten-id-adreɣ, yella Merzuq Debza, Merzuq Ddebza, anwa ur nessin ara Merzuq Ddebza, d yiwen n urgaz umezgun ameqqran. Kemmel. Ih, d argaz umezgun. D aḥbib-iw en même temps, d lǧar-iw dagi deg Ferḥuni. Axaṭer netta, Merzuq, n tama-nni-nwen, Micli, neɣ akka? D lǧiran nekk yid-s. Neɣ d lǧiran, la tuɛad 50 mètres gar-aneɣ. D argaz ameqqran, nettak-as azul d ameqqran ma yella ad ɣ-d-iwali. Umbeɛd sina, tella, commencé l'activité culturelle deg Ferḥunen, nexleq-d yiwet l'association, nsemma-yas l'association Tiziri. Donc, dinna nkumaṣi nettaktivi cwiya, nettelmim akka ciṭuḥ, umbeɛd llan les étudiants ttawin-aɣ-d des films, a sidi, surtout yella yiwen uqcic, ur ẓriɣ ara ma tessneḍ-t, qqaren-as Ḥamad Neɛbas, iɛawen-iyi aṭas, aṭas. Yuri-d, yenna-k tura aql-aɣ ad nxeddem amezgun di tesdawit, yenna-k sɛiɣ les exercices, ad k-ten-id-awiɣ, ad nexdem dagi, ad nesseḥfeḍ les jeunes. Donc, ad nxeddem, ttruḥun-d même imeqqranen. Après, sina dɣa yenṭeḍ. Yelseq umezgun deg Ferḥunen, dayen. Après, tettkemmil akken i ddeɛwa, armi d tafsut n 80. Voilà, mi tekker tefsut, mi yekker mouvement, dɣa nekcem di mouvement, nenǧa ciṭuḥ le théâtre. Ama nekcem di mouvement, d acu, juste après le mouvement, commencé ddeɛwa tezher, Tizi Uzzu, yella umezgun, yella wayen nniḍen. Ḥebseɣ ciṭuḥ. Armi 86. 86, ikuntakti-yi-d yiwen uqcic-nneɣ n dagi Ferḥunen, qqaren-as Ḥebci Uremḍan. Yenna-yi-d, a ɛemmi Ṣaleḥ, c'est le moment de reprendre les activités. Ḥaca kečč i nesɛa dagi. Nniɣ-as yerbeḥ. Donc, j'ai repris avec un groupe d'adolescents, des jeunes filles et des jeunes garçons, xedmeɣ yid-sen la chorale. Akkenni, armi 88. Donc, début 88, tella la maison de jeunes deg Ferḥunen. C'est une très bonne nouvelle. Tella la maison de jeunes, a sidi, yella l'espace anda ara nexdem. Après, yettṣubbu ɣer dinna, yella dinna yiwen directeur, ذكر Rebbi s lxir, d aḥbib-iw ar ass-agi, qqaren-as Ǧabali Farid, yefka-yi merra ttawilat, yefka-yi merra ttawilat akken ad xedmeɣ amezgun di la maison. Sina ruḥen-d les jeunes-agi, c'est des jeunes lycéens, nnan-iyi-d, Ccix Ṣaleḥ, ilaq ad ɣ-txedmeḍ tarbaɛt umezgun. Nniɣ-asen yerbeḥ, ad ken-seyyaɣ tura, xedmeɣ-asen kra les ateliers, hop, sina c'est le déclic. Sur place, nexleq-d tarbaɛt igellilen. Nsemma-yas Les Misérables, tarbaɛt igellilen. Tarbaɛt igellilen-agi, donc, c'est des jeunes lycéens, nettemɛawan akken kra ɣur-sen, kra sɣur-i, nxeddem tamusni-nneɣ. Kini cwiṭ-nni l'expérience i d-wwiɣ, nekk ur ɣriɣ ara le théâtre. L'expérience-nni kan i d-wwiɣ di l'université, Kateb Yasin, ṭṭfeɣ-tt kan sina, d'ailleurs, je pratique le théâtre-inu nekkini, semman-as le théâtre n Ṣaleḥ At Wiced. Parce que yettemcabi ar Kateb Yasin. Les comédiens semman-as akka, qqaren-as le théâtre n Ṣaleḥ At Wiced. Mbeɛd nxeddem la pièce, nxeddem une grande pièce, c'est une fresque, une fresque historique. Isem-is a Ṣaleḥ, isem-is la pièce, isem-is tceqquft-agi, isem-is. Tura ad k-id-iniɣ, taceqquft-agi, semmaɣ-as Nṭel fettus yali tqejjir. Nṭel fettus yali tqejjir. Donc, tḥekku-d ɣef umezruy n Lezzayer di zzman aqdim, uqbel l'arrivée de l'islam. Ama, tḥekku-d amezruy n Lezzayer. En quelque sorte, a Ṣaleḥ, en quelque sorte, c'est la guerre de 2000 ans, Kateb Yasin, akka. Aɛṭik ṣaḥa, voilà, teqreb aṭas la guerre de 2000. D'ailleurs, llan même les tableaux, llan même le tableau Lkahina, kkseɣ-t-id di la guerre de 2000 ans, Kateb Yasin, rriɣ-t-id ar daxel la pièce. Alors, c'est une pièce, texdem tir. Ncurek dɣa imir kan 89, 90, ncurek fi festival deg Uẓar Ameqqran, Malek Bugermuḥ. Newwi-d premier prix. Mbeɛd nettkemmil akkenni, nxeddem dagi les spectacles, nxeddem le tour des villages, nxeddem la tournée à travers les villages, anda taddart ɣer i newweḍ, ad nleɛb la pièce, en même temps nsensibiliser, neqqar-asen ilaq ad tesɛum tarbaɛt ad kenwi. Umbeɛd ssawḍen même les comédiens-inu uɣalen d les formateurs. Am Kaci Hacimi, Msaḥel Murad. Après ttruḥun Ar At Nẓar, taddart At Nẓar, par exemple, ttruḥun sseḥfaḍen arrac dinna. Kan akkenni, mbeɛd, yiwwas Merzuq yenna-k atan ad nexdem un événement dagi di Alger, les amis de Neǧma, xedmen un mini festival. Donc, ɛerḍen-aɣ, tella yiwet terbaɛt nniḍen diɣen, ad sen-nsiweḍ sslam. Ikurmi-ten-id Bubker Maxuq, ad t-irḥem Rebbi, di Tfilkut. Netta Bubker ixeddem di Tfilkut, nekk xeddmeɣ deg Ferḥun. Nessaweḍ, yeɛni, les troupes-agi, nessaweḍ armi nuɣal nettemxalaḍ, c'est presque la même troupe. Donc, iɛreḍ-aɣ Merzuq ar Lezzayer, lweqt-nni, fi Ḥmuseqqi di Alger. Ama asmi 90, mi yeḥma akken Useqqi di Alger, ur tezmireḍ ara, anda akken ur tezmireḍ ara ad thedreḍ. Ama nruḥ nلعب dinna di la salle Lmugar, nلعب di la salle Lmugar, après aṭas i d-iruḥen, aṭas i d-iruḥen walan-aɣ. Iruḥ-d Merzuq, iɛreḍ les amis-ines, ruḥen-d des anciens comédiens i ileɛben ar Kateb Yasin, llan dinna di Alger, ruḥen-d, nezhen. Nfuk la pièce, on a été très bien applaudis. Cwiṭ akka iruḥ-d yiwen wergaz ɣur-i, yenna-k a ccix, zemreɣ ad k-d-iniɣ awal? Yenna-k teɛǧeb-iyi lxedma-agi txedmeḍ. Nniɣ-as d acu a gma? Yenna-k nekkini je suis un metteur en scène, formé ɣer la première promotion n l'ENADC. Yenna-k lliɣ xeddmeɣ di la chaîne 2, théâtre radiophonique, umbeɛd tura ttaxreɣ. Yenna-k donc, ad twaliɣ la volonté ar ɣur-wen tella. Yenna-k vraiment teɛǧeb-iyi, yenna-k le côté technique txuṣṣem ciṭ. Yenna-k ma ulac uɣilif, zemreɣ ad ken-ɛiwneɣ. Zemreɣ ad d-aseɣ ar Iferḥunen ad ken-ɛiwneɣ. Nniɣ-as mreḥba yes-k. Nniɣ-as walakin ahat ad yeɛreḍ ciṭuḥ. Nniɣ-as acu d ccuruṭ-inek a gma? Yenna-k, nekkini isem-iw Ḥamid Ben Ṭeyyeb, ḥemmleɣ amezgun, d ccix umezgun. Yenna-k ad d-aseɣ ar Iferḥunen, fket-iyi ameṭreḥ d usandwich. Un lit et un sandwich ad xedmeɣ yid-m. Yenna-k ad d-aseɣ ar Iferḥunen. Nniɣ-as ihi akka ssmana, akka ssmana ruḥ-n ad nṭabel, nhegga-yak anda ad tegganeḍ, nhegga-yak d acu ad teččeḍ, normal. Yusa-d Ḥamid Ben Ṭeyyeb ar Iferḥunen. Wala Ṣaleḥ, ay ssuɣfeḍ kan, ad k-ḥebseɣ kan dqiqa, ma ulac aɣilif neɣ snat, d akken ad twalim lebɣi n imawlan n tẓuri yettawin taẓuri deg wul, amedya d Ḥamid Ben Ṭeyyeb, Ḥamid Ben Ṭeyyeb, ugad i icudden ar umezgun, d isem ameqqran n umezgun aqbayli, meskin nɣan-t irebraben di useggas n 2001, iruḥ, yessuter i wakken ad iẓaẓ taceqquft-agi neɣ tarbaɛt-agi umezgun i yesselḥay Ṣaleḥ Huc deg Ferḥunen, yenna-yas ad ken-ɛiwneɣ si le côté technique, isebbel iman-is, amek ad d-iniḍ, ḥemmleɣ awal-agi, isebbel, yeɛni, yefka-d si lweqt, seg wakud-ines, si tezmert-is, yenna-as ad ruḥeɣ arma d Iferḥunen, fket-iyi kan tanezduɣt, anda akka zedɣeɣ, učči-inu, wamag ayen nniḍen fell-i, iruḥ i wakken ad ikemmel ad iformi neɣ ad isulleɣ tarbaɛt-agi n Ṣaleḥ Huc, ad s-nerr tajmilt, akka i t-tettwalim akka, di tewlaft-agi tameqqrant i Ḥamid Ben Ṭeyyeb, iɣsan-is di talwit. Neɣ akka, a Ṣaleḥ? Ah oui, Ḥamid Ben Ṭeyyeb, il est inoubliable. Il est inoubliable. Netta i d-yewwin théâtre ar Iferḥunen, illa snat tgejda umezgun di la région Iferḥunen, c'est pour ça i nessaweḍ d asawen. Yella Bubker Imaxuxen, ad t-irḥem Rebbi, d netta, Bubker Maxux, yella Ḥamid Ben Ṭeyyeb. D sin-agi, yeɛni, i ɣ-d-ifkan udem umezgun iṣeḥḥan. Rnu Merzuq Debza, Merzuq yakk d Ɛebbas Ḥamaden, diɣen ɛawnen-aɣ mliḥ, mliḥ, wwin-aɣ-d timusniwin. Donc, yusa-d Ḥamid Ben Ṭeyyeb, yenna-k ẓriɣ. Nniɣ-as ad s-nɛiwed i la pièce-agi, yenna-k ur s-ttɛawad ara merra, yenna-k la mise en scène, kullec yelha. Yenna-k d acu, ad k-formiɣ ciṭṭaḥ les comédiens. Nniɣ-as nexdem une petite formation i les comédiens, akken neɣra di la. Nniɣ-as yerbeḥ. Donc, durant la formation-nni, banen-as-d, ufraren-d surtout tlata les comédiens, Brahim Ḥaǧ Muḥend, Saḥel Murad, Kaci Hacimi. Umbeɛd yella gar-asen ameddakel-iw, l'assistant-inu, win i yettɛawanen daxel terbaɛt igellilen, l'assistant-inu numéro 1, Ḥebci Uremḍan. Donc, yessuli-asen taceqquft n Muḥya, Muḥend Uceɛban. Yessuli-asen taceqquft n Muḥya, nekkini ttkemmileɣ toujours d warrac-nni nniḍen. Simmal ttaméliorer-asen la situation, nettkemmil akkenni, nuɣal netteffeɣ. Netteffeɣ, lweqt-nni i ttagaden lɛibad ad ffɣen deg uxxam. Nekkni nxeddem la tournée di la Kabylie. Nettruḥu deg yiḍ, nekcem-d à 3 heures du matin. À 3 heures, 2 heures du matin, aɣ-d-tafeḍ nettdewwir s ufurgu di Taxuxt. Vraiment, nerriski iqerray-nneɣ, ad teẓriḍ. I wakken ad nexdem amezgun, nerriski iqerray-nneɣ, yeɛni ad s-nerr un grand hommage i warrac-agi, i warrac merra, terbaɛt igellilen, s wakken ma llan. Vraiment, llant snat teḥdayin, ur tettuɣ ara merra, c'est des grandes comédiennes, tella Belkadi Wiza, nettat i ileɛben Kahina, tella Huc Linda. Huc Linda, d yelli-s ɛemmi, déjà tewwi-d la meilleure interprétation féminine nationale di festival Mustagan. Asmi nruḥ ar dinna lfestival, ad ak-d-ḥkiɣ lfestival-nni. Donc, llant snat teḥdayin-agi, msakit, llant yid-neɣ di tmezwura, llant tici nniḍen, llant rebɛa nniḍen, ilaq ad tent-id-adreɣ, tella Fazia Belkadi, tella Rbiḥa Belkadi, xedment ula nutni aṭas i xedment daxel terbaɛt-agi. Sina nettkemmil ciṭuḥ ciṭuḥ, neɣ tarbaɛt-nni cwiṭ akka, nruḥ ɣer yiwen n festival, festival amezgun n Ǧerǧer. Daɣen nettekki dinna. Semḥ-iyi kan a Ṣaleḥ, tafaska n umezgun n Ǧerǧer, win n At Bubadu, neɣ akka? N At Bubadu, aselway-ines Lḥusin Kessi imir. Yettwassen tfaska-agi, aṭas ɛni i d-tessufeɣ akka n tfaskiwin igerrzen mliḥ. D'ailleurs, ad ssawḍeɣ sslam d ameqqran. Après, sina, mi xeddmeɣ akken di la maison de jeunes, tecfiḍ l'année-nni du boycott scolaire. 94, deg useggas 94. 94, donc, ɛumen les jeunes, j'ai profité de recevoir à la maison de jeunes, kkateɣ-asen tisegnatin, tisegnatin umezgun. Kkateɣ-asen tisegnatin, mi mecṭuḥen-nni merra. Umbeɛd sina, le directeur yenna-k a Dda Ṣaleḥ, yenna-k llant kra n teḥdayin dagi, ma ulac uɣilif, ad s-txedmeḍ taceqquft. Ɛedda xedmeɣ-as taceqquft, spécial i teqcicin. I teqcicin, semmaɣ-as Tala. J'ai pris le thème Tala, xaṭer di Tala i tili la discussion n tilawin. La pièce-agi Tala i teqcicin, umbeɛd yella yiwen uqcic, Budafal, qqaren-as Ḥemmudi, Ḥamid Ḥemmudi, yettruḥu tura netta, yesɛedday lweqt, maison de jeunes, yenna-k a ɛemmi Ṣaleḥ, yenna-k tura, on va essayer ad nawi tiḥdayin-agi ɣer Mustagan, le festival. Yenna-k ssneɣ yiwen dinna, le commissaire du festival, qqaren-as Ben Muḥemmed, dinna n Mestɣanem, yenna-k d aḥbib-iw, yenna-k ad s-ssiwleɣ, yenna-k ad s-iniɣ nesɛa une troupe ad nettekki. Ṣaḥa, isawel-as, mais 15 yum après, yewweḍ-d utiligram. Ad nexdem un spectacle de présélection di TNA, di Lezzayer. Tiqcicin mazal ur wjident ara. Ana, si, d lmektub i d-isawlen, ɛeddaɣ ɣef yexxamen, sawleɣ-d akk i les jeunes-nni, ɛniɣ-ten s axxam, ad ken-ihdu Rebbi, ilaq ad truḥem. Ɣef acḥal i nejmeɛ? Ɣef 2 n ṣṣbeḥ. Pour la reprise. J'ai rassemblé la troupe igellilen, ad nruḥ ar TNA, ruḥen sin yergazen, yeɛni sin yergazen umezgun, mmuten i sin, ad ten-irḥem Rebbi, yiwen qqaren-as Ɛebdelqader Muqeddem, win ileɛben la pièce-nni n Ɛlula Lma. Yella wayeḍ-nni n Ɛebdelqader Bucali, akkenni s teqbaylit fkan-asen-d les instructions, nnan-ak mi la pièce-agi ilaq ad tt-nesɛeddi. Ɛeddan sélectionnin ɣer Mestɣanem. Nruḥ nettekki di festival national di Mestɣanem en 95. Nettekki di festival, sidi, nلعب gar terbuya, yeɛni des troupes amateurs, timeqqranin. Yella imir Mass Ɛumar Feṭmuc, ula netta yusa-d yettekki dinna s la pièce qqaren-as Visa 2000. Llan aṭas, aṭas, la terbaɛt Melyana, aṭas, aṭas terbuya i yellan din. Acu i yeḍran à la fin? Newwi merra les prix. Nḥuc-asen tibḥirt. Wala nḥuc-asen tibḥirt dinna, wala les prix merra nekkni i ten-id-yewwi. Donc, après, c'est deux comédiens, tella Linda Houch, tewwi-d meilleure interprétation féminine nationale. Yella uqcic nniḍen, qqaren-as Naṣer Yaɛa, Naṣer Yaɛa, diɣen c'est un comédien di la troupe, yewwi diɣen meilleure interprétation masculine. Donc, newwi-d sin les prix, newwi-d la mise en scène, newwi-d la scénographie, newwi-d kullec. Abwa tkemmel akken i tettkemmil akken la troupe-nni, dɣa nexdem la tournée anda nruḥ, sawalen-aɣ-d partout, surtout les universités, ur ɣ-ǧǧan ara tranquille. Anda nɛedda akken ilaq ad uɣal, parce que c'est une pièce historique. Nruḥ akken armi d 99. Nruḥ nettekki di festival n lmesraḥ, qqaren-as taɛrabt, ma semḥ-iyi, qqaren-as taɛrabt, maɛlic. Qqaren-as lmesraḥ lmumtaz, di Sidi Belɛebbas. Nruḥ nettekki dinna, malheureusement, ur skiden ara akken ilaq. Ur skiden ara akken ilaq, imi s teqbaylit i nleɛɛeb, dɣa directement, ur syan ara comme cas classe. Nnan-ak d acu-t wayagi, d'ailleurs, nruḥ akken dinna, nruḥ d les journalistes, nniɣ-as tagi, am ass-a ad tuɣal la langue nationale, ur ttagad. Nruḥ yid-sen dinna, mbeɛd maɛlic, d acu lfayda i d-wwiɣ dinna? D acu lfayda i d-wwiɣ Sidi Belɛebbas? Grâce à un comédien, un comédien i iruḥen déjà, yedda d la troupe nniḍen ar dinna, qqaren-as Huc Muḥend Crif, ixdem-aɣ-d la connaissance avec Fadila Ɛessut, la comédienne principale n quatre pièces. Ad truḥ ad twala la pièce, tderwec. Tenna-k, écoute, tenna-k le groupe-agi, tenna-k, ad nruḥ ɣer Iferḥunen, je vais travailler avec vous. Umbeɛd truḥ-d, asmi d-nuɣal tinna Sidi Belɛebbas, truḥ-d Fadila Ɛessut ɣer Iferḥunen, nettat d wergaz-is Ḥasen Ɛessut, ad t-irḥem Rebbi, yemmut ilindi. Donc, ruḥen-d xedmen-aɣ des ateliers de théâtre. Nesɛa un petit local akkenni, une petite cave, la crèche soi-disant. Nexdem dinna yid-sen un petit stage. Voilà, akken, après yeɣli-d uproblème, yeɣli-d wayen umi ur zmireɣ ara. Twalaḍ les jeunes meqqrit, ilaq-asen ad xedmen, ilaq-asen ameṣruf, ilaq-asen ad xedmen, ils étaient obligés d'abandonner. Donc, arrac-nni, l'équipe-nni i ixedmen Muḥend Uceɛban, ruḥen ɣer Fransa. Wiḍ-nni, wa iruḥ ɣer l'armée, wa iruḥ d axeddam, après truḥ la troupe-nni. 99. Waki yeḍra-d deg useggas, acu useggas? Aseggas 99. Ok. Bdan ad ttruḥun les jeunes ɣer Fransa, akka? Ih, ruḥen-iyi rebɛa-nni, widak-nni leɛben Muḥend Uceɛban, leɛben les deux pièces en même temps. Di rebɛa yid-sen dɣa ruḥen, ufan-d ttawil amek i ffɣen. Qqimen-d widak-nni nniḍen, ttyaɣ ad brikuliɣ yid-sen, mais toujours ttxaṣan-iyi, mbeɛd ruḥen lâché. Ih, lâché msakit, ur zmiren ara ad kemmlen, lqella umeṣruf, lqella n les moyens, après, ur zmiren ara ad kemmlen. Après, yusa-d 2001, dɣa aṭas n les jeunes ilmeẓyen i iruḥen imir-n akteṛ, dɣa. Arǧu tura, widak, wa iruḥ ad ixdem neɣ wa iruḥ ɣer lɛesker, mais simi iruḥ ad repreniɣ, tusa-d tefsut taberkant. Dɣa dinna terẓa-yi iferrawen. Terẓa-yi iferrawen, teḥbes akk l'activité, twalaḍ, on n'était pas dans l'état i nxeddem amezgun, twalaḍ acu i yeḍran. Bon, qqim kan akkenni, leḥzen yettabaɛ wayeḍ, armi ruḥ akken ar zdat, mbeɛd nekkini j'ai abandonné, même nekkini ḥebseɣ. J'ai arrêté, dayen ɛyiɣ, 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 ur zmireɣ ara. Qqaren-iyi-d i merra, surtout les étudiants, a Dda Ṣaleḥ, il faut reprendre. Nniɣ-as ad d-yefk Rebbi, ad d-yefk Rebbi l'occasion, ncallah, ad nuɣal. Truḥ akkenni armi d 2008. 2008, yusa-d yiwen uqcic, taddart-nneɣ, ceggɛen-t-id directeur à la maison de jeunes, qqaren-as Belqasem Ḥaǧ Muḥend. Yella yiwen uqcic d mmi-s ɛemmi-s, akken i d-yerna d lǧar-is, en même temps d mmi-s ɛemmi-s, qqaren-as Ɛezdin, Ḥaǧ Muḥend Ɛezdin. C'est un jeune, am netta am wiyaḍ, yettbrikuli dinna deg Iferḥunen, yeqqar-iyi-d. Mi yi-d-immuger, wa Dda Ṣaleḥ, wa Dda Ṣaleḥ, ad nxemmem théâtre, ma hdak, ilaq ad nuɣal ar théâtre. Qqareɣ-as kan aha, kan aha, kan yiwwas nniɣ-as kuku. Nniɣ-as ma tesɛiḍ tarbaɛt, ad nṣubb ɣer la maison. Ad ṣubbeɣ ɣer la maison de jeunes, ufiɣ Ɛezdin-agi, c'est un adulte. Mi ufiɣ yewwi-d l'équipe n warrac imecṭuḥen. D arrac akk. D arrac, la moyenne d'âge, waḥed 12 n sna. Yewwi-d l'équipe n warrac, yenna-k d wigi. Après, nniɣ-as ma arrac ɛawed, acu txeddmem, sken-iyi-d un petit sketch akkenni. Wala sɛan la volonté. Nniɣ-as tebɣam ad txedmem amezgun? Nnan-ak ad nexdem. Nniɣ-as ad ken-sseɣreɣ qbel. Ad ken-sseɣreɣ d leqraya. Nnan-d yerbeḥ. Nkumasi di juin 2008, pendant 6 mois, qqaren. Sɣarayeɣ-ten, ttruḥun surtout di Remḍan, mi guddan ccix kan ad ṣubben s tkabatin-nsen ɣer la maison de jeunesse n dinna arma d ṣṣḥur. Chaque jour. I teɣli-d l'occasion, une occasion en or diɣenna, taddart Tfilkut, organiser une journée théâtrale Bubker Maxur. Puisque c'est des amis warrac-nni, dɣa msefhameɣ yid-sen bac ad d-awiɣ arrac-agi mecṭuḥen ar dinna, chaque soir. Wwiɣ-ten ar dinna, bexxreɣ-asen s umezgun. Qqareɣ-asen, nniɣ-as iwa twalim amezgun n ṣṣeḥ. Asmi ẓran les pièces, yeffeɣ-iten leɛqel. Nnan-ak ad neǧǧ kullec, ad neǧǧ kullec, ḥaca amezgun ara nexdem. Nuɣal akken nettkemmil les ateliers, nekkini en même temps xeddmeɣ-asen les exercices, sɣarayeɣ-ten, en même temps ttheggiɣ la pièce. Ttheggiɣ-asen un texte. Umbeɛd le texte-nni, ssekcameɣ-t-id cwiṭ cwiṭ. Niqal qqareɣ-asen, qqareɣ ara d la pièce, c'est un exercice. Kan akken cwiṭ cwiṭ, armi d-ufan iman-nsen, suliɣ-asen la pièce. Tuɣ iruḥ-iyi un détail, je rends hommage à deux grandes comédiennes, ass-agi, c'est des grandes comédiennes, ass-agi. Tiqcicin, yeɛni, c'est des grandes comédiennes dans le théâtre amaziɣ, tella Zuzu, Zulixa Talbi, tella Nasira Ben Yusef. Nasira Ben Yusef, ass-agi, teffeɣ ad txeddem weḥd-s. Ad txeddem weḥd-s, ad txeddem les monologues, ad txeddem mechuṛ, tuɣal tettwassen à l'échelle nationale. Après, xedment akken tiqcicin. Nasira, Ṣaleḥ, Nasira Ben Yusef, nesɛedda-tt-id di TQ5, twalam-tt-id, nexdem-as-d une interview. Justement, dinna, nekk i tt-id-yessufɣen dinna. Voilà. D tanaẓurt tameqqrant tura, isem-is yeffeɣ. D nekk i tt-id-yessufɣen dinna. Tella tayeḍ-nni, teqqar-as Zulixa Talbi, daɣen, teḥrec nezzeh. Alors, ar ass-agi ara xedment yiwet, Zulixa-agi attan di Lezzayer, ara txeddem, tesɛa une troupe, tesɛa une troupe di Alger, tesɛa une troupe di taddart, ara txeddem yid-sen. Nasira ad txeddem iman-is, txeddem iman-is, mais je suis en contact permanent yid-s. Mi txeddem lḥaǧa, ad d-siwel, nettemɛawan, aucun problème. Après, syin, nniɣ-ak, tarbaɛt-agi, nsemma-as, en même temps, yeɣli-d, ilaq ad tesɛu isem tarbaɛt-agi. Semmaɣ-as la troupe Ḥamid Ben Ṭeyyeb. Ama, pour rendre hommage i le grand Ḥamid Ben Ṭeyyeb, ad t-yerḥem Ṛebbi. Semmaɣ-as Ḥamid Ben Ṭeyyeb i terbaɛt-agi. Taceqquft nsemma-yas Ulac lḥerga, ulac lḥerga, ulac. Nexdem-itt i warrac-agi, nnan-d, a Dda Ṣaleḥ, wissen ma nessen neɣ ala, nniɣ-as ad nsiyi. Sawleɣ-as i Ḥusin Kissi, nniɣ-as melmi le festival? Yenna-k mois de février. Nniɣ-as aql-iyi. Aw! Nniɣ-as wellah aql-iyi, nniɣ-as warrac imecṭuḥen. Yenna-k awi-ten-id ad ten-nwali. Nniɣ-as nxeddem la présélection, nniɣ-as c'est une surprise. Ur xeddmeɣ ara présélection, ad ɛeddin s yisem-iw nekkini. Yenna-k yerbeḥ, ad t-ibarek Ṛebbi, Ḥusin Kissi. Donc, nettekki dinna le festival. Tettekki la troupe n Numidya Buḥran, tettekki la troupe, yiwet la troupe n At Buwaddu, yesdiriji-tt gma-tneɣ Murad Buɛemran. Nettekki akken yid-sen dinna di festival. À la fin, d acu i yeḍran? Newwi-d le Grand Prix. Première participation, newwi-d le Grand Prix parce que la pièce telha nezzeh. Dinna, on a diɣen, mačči ḥaca le Grand, newwi-d, tzemreḍ ad d-tiniḍ, newwi-d sin n Grand. Amek? Parce que yiwen Grand Prix, fkan-aɣ-t-id amezgun n Ǧerǧer. Le deuxième Grand Prix, c'est la connaissance avec Fouzia Ayt Lḥaj, la directrice du théâtre régional Tizi Ouzou. Yakk d Mass Yusef Ayt Mulud, un ancien comédien n Kateb Yasin. Dɣa widak diɣen neɛǧeb-asen, nnan-ak la troupe-agi ur sen-ttserriḥ ara. Kan akken, un cheminement, mbeɛd, kan wwiɣ-d akka, bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer Belɛebbas. Ad ten-awiɣ la troupe-agi, festival-nni i k-nniɣ ruḥeɣ ɣur-s. Après, nnan-iyi-d kenwi ilaq ad tesɛeddim di Ɛennaba. Présélection régionale. Sawleɣ-asen, nnan-ak, non, non, wagi festival professionnel, wagi c'est des petits gamins, amek ad ten-id-tawiḍ ar dagi, a sidi, ruḥ ar Fouzia Ayt Lḥaj. Nniɣ-as a madame, nniɣ-as arrac-agi stahlen ad ruḥen ar Ɛennaba neɣ ala? Tenna-k bien sûr ad ruḥen. Tenna-k xaṭi, tenna-k ad ruḥen, ad ruḥen s ddreɛ. Tenna-k ruḥ, ruḥ, ruḥ s axxam ad k-nsiwel. Azekka-nni tessawel-iyi-d, tenna-k heggi iman-ik. Tenna-k heggi iman-ik, ad truḥeḍ telle date, ad truḥeḍ ar Ɛennaba. Akken s warrac, umbeɛd teɣli-d l'occasion nniḍen, ixeddamen la maison de la culture Tizi Uzzu, xedmen-iyi-d tamusni à la maison de la culture n Bgayet. Nruḥ ad nɛawed spectacle dinna. Imir Ɛumar Feṭmuc, ad t-idker Rebbi s lxir, yella netta d directeur de théâtre régional Béjaïa. Dɣa sawleɣ-as, nniɣ-as a Si Ɛumar, nniɣ-as atan ad nawi arrac-agi-inu, ad d-truḥeḍ ad ten-twaliḍ, ad yi-d-tefkeḍ ṛṛay. Dɣa iruḥ-d Ɛumar Feṭmuc, yeẓra-ten, après ḥkiɣ-as, nniɣ-as voilà, atan j'ai l'intention ad ruḥeɣ ar Ɛennaba, yenna-k a ɛemmi Ṣaleḥ, yenna-k yewɛer dinna, c'est professionnel, yenna-k aṭas n les techniques ur tesɛim ara. Yenna-as acu, ad ruḥeɣ, maɛlic, nniɣ-as la volonté les jeunes, nniɣ-as les jeunes, pourquoi ḥna mi ur nettawi ara ar Ɛennaba? Yenna-k ad ten-tawiḍ ma yebɣa Rebbi. Yenna-k d acu xedmeɣ, yenna-k ad k-fkeɣ une semaine. Une résidence d'une semaine, ad truḥeḍ ar théâtre régional n Bgayet. Ad ken-ṭṭfeɣ en charge, lmakla-nwen, iḍes-nwen, u ad ken-nexdem une petite formation avec les techniciens du théâtre régional n Bgayet, i fi ttsellimeɣ aṭas, aṭas. Donc nexdem une petite formation, neqqim dinna di Bgayet, sina dɣa nruḥ direct di Bgayet ar Ɛennaba. Nruḥ ar Ɛennaba, nufa Fawzi Ayt Lḥaǧ dinna, aṭas les grands comédiens i nufa dinna. Asmi leɛben warrac-agi, ilaq ad ttekkin di concours. Asmi leɛben, kksen-t, nnan-ak ur nezmir ara, arrac imecṭuḥen ad ttawin imɣaren. Nniɣ-as c'est pas normal, nniɣ-as c'est du théâtre wagi. Ad tawi uqcic neɣ ad tawi urgaz. Nniɣ-as mi maɛlic, lmuhim nruḥ-d netɛellem, netɛellem amezgun, neẓra d acu i le public, neẓra d acu i la salle de théâtre, mbeɛd sina nuɣal. Mi d-nuɣal, bon, ilaq-aneɣ cwiya iṣurdiyen, ilaq ad nessekcem iṣurdiyen. Aṭas, parce que aṭas i ɣ-d-iqqar acu tleɛbem ara s iṣurdiyen. La troupe-agi ilaq-asen cwiya la cagnotte, i s ara nkemmel ad nexdem les moyens iman-nneɣ. Madame Fawzi Ayt Lḥaǧ, ad tt-idker Rebbi s lxir, tenna-k a ɛemmi, teẓriḍ d acu ara txedmeḍ? Ad truḥeḍ ɣer ministère, ad d-tawiḍ lekwaɣeḍ, tu vas créer une coopérative théâtrale. Neɣ ad tesɛuḍ l'agrément, ad tesɛuḍ le cachet, ad tesɛuḍ la griffe, sina ma txedmeḍ un spectacle, ad tcerḍeḍ idrimen, yella ad tesɛuḍ un compte bancaire, yella sani ad k-d-rren idrimen. Uɣeɣ-as awal i Madame Fawziya, i fi ttsellimeɣ aṭas, aṭas. Ruḥ ɣer ministère de la culture, dinna wteɣ abunyu ciṭuḥ, deḥseɣ, skareɣ-asen ayen dinna speech, armi i d-fkan l'agrément. La coopérative Macahu. Nxelq-d la coopérative Macahu, ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah. C'est le fleuron, coopérative Macahu, ass-agi, c'est le fleuron du théâtre d'expression amazigh. Anda truḥeḍ, ad sen-tiniḍ théâtre n tmaziɣt, ad k-inin Macahu Iferḥunen. Anda ruḥen ad d-awin arrazen. Ma nexleq la coopérative Macahu, syenna ilaq quelque chose de fort. Xemmeɣ i la pièce-nni n Ṭṭelf Tusari tqejjir, axaṭer meqqret, tesɛa 3 swayeɛ. Ɛeddaɣ ɣer résumé. Résumé, rriɣ-tt-id ssaɛa u 20 dqiqa, 80 minutes. Semmaɣ-as Yenna-yi jeddi. Yenna-yi jeddi parce que jeddi iḥekku-d l'histoire. Tfehmeḍ? Semmaɣ-as Yenna-yi jeddi. Dɣa s la pièce-nni Yenna-yi jeddi yakk la pièce-nni Lḥerraga, texdem dégâts, la coopérative Macahu anda ɛeddan, heddren akk fell-asen medden. Ssawḍen armi ur sen-ssawalen ara Macahu. Surtout la pièce-nni Lḥerraga, anda tt-leɛben uɣalen ssawalen-asen la troupe Lḥerraga, i sen-ssawalen. Kan akken donc xedmen un grand succès, Yenna-yi jeddi-agi, c'est une pièce très émouvante, ncallah, ncallah ad tt-twaliḍ yiwwas a Racid. Ad ak-d-iniɣ, ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ ur tettruḍ ara. Sraw, sraw, surtout la mort n Kahina, tfehmeḍ. اسمعي يا الكاهنة. Lkahina, ssutem iḥeckulen-nni yessawalen, acku ẓran tettaɣem-iyi awal. Nutni ur ssinen d acu ay nessen. D acu i isehlen? D arbaḥ s wuzzal, d ukras n twenza. D acu i iweɛren? Yewɛer ad teqbel winna i k-yugin. Yewɛer ad teqbel umdan ad yemmet. tagmat, yewɛer win yugin azaglu. Ha-ten-ad, ha-ten-ad ṭṭurcen deg-wen, imi d tameṭṭut i ken-iḥekmen. Di tmurt-nsen, di tmurt-nsen znuzuyen imdanen d aklan. Tilawin-nsen ttleḥḥifen-asent, znuzuyen-tent. Neṭṭlent, neṭṭlent, ddrent, tteffrent-d am ugerruj yettwakran. Ulac ɣur-sent awal, ulac wa sent-id-iḥessen. Di tmurt-nsen, tameṭṭut d lɛar ma tugi azaglu. Di tmurt-nsen, tameṭṭut d cciṭan kif kif. Dɣa nekk ɣur-sen, nekk ɣur-sen d cciṭan s timmad-is. Nekk d tameṭṭut menwala, am nekk, am tiyaḍ. Nekk d tiɣri n tulawin yugin azaglu. Nekk d tarwiḥt n ugdud amaziɣ, agdud mi temmuntel tezmert i s-d-iqqimen. Aṭas n yergazen i d aɣ-yeɣlin, tura d amur n tulawin ad refdent uzzal. اسمعي يا البربرية. Diɣ, diɣ ssawalen-aɣ lbarbar. Rran-aɣ d lewḥuc. Akka, yal imnekcam i sen-qqaren igda. Di tmurt-a ur telli Kahina, ur yelli Barbar. Nekk, isem-iw Dihya. Asmi nruḥ, yiwwas d Ɛmer Fetmuc, yakk la troupe Debza, xedmen-as un hommage i Ḥamid Ben Ṭeyyeb. Merzuq. Merzuq, Beẓẓa Ben Ccix, wina Racid Ǧelluli, la clique-nni arrac-nni n Debza merra, Muḥ Ṭahir, akk la clique-nni arrac-nni n Debza, teslam, slimeɣ fell-asen aṭas, aṭas, surtout Mennad Ḥerkat, i ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ. Slimeɣ fell-asen. Mennad Ḥerkat, Mennad Ḥerkat, d yiwen unaẓur ameqqran, yettidir dagi di Lmarikan. Mennad d apupaḥ, d apupaḥ, Allah ibarek, yettɣenni Debza, d netta, d axalaf igerrzen. D'ailleurs, neɛdel mliḥ nekkis. Nniɣ-ak, xedmen-as l'hommage i Ḥamid Ben Ṭeyyeb akked Smaɛil Hebbar. Smaɛil Hebbar, Smaɛil Hebbar-agi, c'est le musicien n Kateb Yasin. Mmuten i sin, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, xedmen-asen l'hommage. Donc, Merzuq yenna-k la seule pièce i izemren ad telɛeb di Bgayet, yenna Ijdi. Ad nruḥ nلعب di théâtre régional n Bgayet. Donc, wa, nxedem lbuz annect-ila. Théâtre régional archi comble, archi comble, la salle merra tettru. Ruḥen-d les comédiens Kateb Yasin ar ɣur-i, qqaren-as yiwen, qqaren-as Lakrun Meḥfur, yenna-k a ɛemmi Ṣaleḥ, yenna-k ur nessaweḍ ara nekkni ad nexdem l'intensité am tagi. Teɛǧeb-asen nezzeh. D Ɛumar Fetmuc, argaz lɛali, yenna-k a ɛemmi Ṣaleḥ, yenna-k tura ad k-fkeɣ, ad tettruḍ ɣef les moyens, yenna-k je vais te donner les moyens, ad k-fkeɣ kullec, la troupe-agi ad k-tt-nessiweḍ s igenni. Nniɣ-as yerbeḥ a ɛemmi Ɛmer, acu i yexdem Ɛmer Fetmuc, ad teẓreḍ irgazen, ad teẓreḍ irgazen-nnes. Yeṭṭef 40 jours, une résidence de 40 jours à Béjaïa. L'hôtel yexleṣ, kullec yexleṣ. Yerna-yaɣ idrimen, yerna-yaɣ idrimen i s-nessuli taceqquft-nneɣ, nexdem décor, nexdem les costumes, nexdem le personnel du théâtre régional, ad ten-id-yekk Rebbi s lxir merra. Ama d Bazu, ama d Taɛu, ama d win Ayt Meddur, akk la clique, mačči d yiwen ad t-id-fkiɣ. I merra bedden-d ar ɣur-neɣ, s les comédiens, s les techniciens, bedden-d ɣur-neɣ, ɛawnen-iyi, yeɛni, armi d-nessuli taceqquft rraweɛ. C'est un chef-d'œuvre. C'est un chef-d'œuvre, malheureusement, xedmeɣ l'erreur, décor meqqar. Ur nezmir ara i décor-nni, yuɣal ur t-turna ara aṭas. Semmaɣ-as Tislit n Wenẓar. Tislit n Wenẓar i s-semmaɣ i la pièce-agi. Tislit n Wenẓar-agi ur telḥa ara aṭas, mais c'est une très belle pièce. Anda nɛedda, nruḥ ar festival n Batna, llin ixenfyac-nsen. Ṣaḥḥa, ur tkemmel ara aṭas. Syenna teɣli-d di ddin nniḍen. Yuɣal yiwen uqcic dagi, Ferḥan, d aḥbib-iw, ad ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas tameddit-agi. Qqaren-as Karim Boudaha. C'est un ancien étudiant, un ancien lycéen. Iɛedda mliḥ yid-s, yettxalaṭ, yella yettekki di rassemblement-nni n 89. Yettruḥu-d ar din, ula netta yettnezzih. Yuɣal yiwwas yenna-k: "A ɛemmi Ṣaleḥ, j'ai pas eu la chance ad leɛbeɣ di la troupe-inek, mais je vais te proposer un texte." Yenna-k: "Ketbeɣ un texte." Yenna-k: "Ma ulac uɣilif, ad nemlil, ad k-t-id-ɣreɣ." Asmi i t-id-yeɣra, yeffeɣ-iyi leɛqel. Yeffeɣ-iyi leɛqel. Après, nniɣ-as le texte-agi ad t-sali. Kra n wussan après, nruḥ nkumaṣi les lectures, a sidi, jemɛeɣ-d. Niqal yesɛa la troupe, yiwet la troupe akken di la maison de jeunes, xuṣṣen ciṭuḥ. Mbeɛd rnan-d warrac-agi Macahu, akken ẓran, nnan-d ɛni akken weḥd-k, ẓedmen-d warrac-agi Macahu, nnan-ak nekkni ad tt-issali. Yalla, ndeh-as, tagi nsemma-yas Tafat deg ucqiq n ṭṭlam. Tafat deg ucqiq n ṭṭlam. Donc, nkumaṣi lxedma yid-sen, après, ilaq-iyi un décor, ilaq-iyi une scénographie, am akken ttqaren deg ddiɛa. Yella yiwen uḥbib-iw, mlaleɣ yid-s déjà di Bgayet, qqaren-as Yeḥya Ben Ɛemmar n Sidi Belɛebbas. Ssawleɣ-as, nniɣ-as: "A Yeḥya," nniɣ-as, "tlaq-iyi la scénographie i la pièce-agi." Nniɣ-as: "C'est une très belle histoire." Yenna-k: "Ruḥ-d ar Lezzayer, ad nqeṣṣer." Ruḥeɣ ar Alger, mlaleɣ yid-s, asmi s-d-ḥkiɣ l'histoire, awah, yenna-k, mačči kan la scénographie, yenna-k, nruḥ ad tt-nessali nekk yid-k. Iruḥ-d Yeḥya Ben Ɛemmar ar Iferḥunen. D aqbayli, d aqbayli Yeḥya Ben Ɛemmar. D aɛrab, d aɛrab. N Sidi Belɛebbas. D scénographe d aɛrab. Iruḥ-d ar Iferḥunen, neṭṭef-it en charge, am wid yeṭṭfen en charge, à votre avis, Karim Boudaha-agi. Wagi l'auteur du texte. Di Remḍan, yettawi-t s axxam-nsen, ar ɣur-s i ifeṭṭer, ar ɣur-s i yettnusu, isem-is, ar ɣur-s i ifeṭṭer, ar ɣur-s i yettṣḥur. Ma d lembat, yella yiwen uqcic yesɛa un studio dinna, qqaren-as Ɛmara Ayt Ḥemmu, yefka-aɣ-d un studio, yeggan dinna, lmakla yesser kan. Armi nessuli la pièce-agi Tafat deg ucqiq n ṭṭlam. Donc, tagi, merra-is. Donc, tagi, après, dayen, arrac-agi, Macahu, uɣalen ssnen, mi tteffɣen akka les festivals, a sidi, ffɣet wallen-nsen, ssnen d acu i d théâtre n ṣṣeḥ. Uɣalen-d, ayen umi ur zmireɣ ara nekkini. Yiwwas nnan-iyi-d: "A ccix, ma ulac uɣilif, nebɣa ad nferfer ciṭuḥ s wafriwen-nneɣ, on veut tenter une expérience." Da, l'ancien président coopérative Macahu, Si Ḥaǧ Muḥend Manṣif, ad t-yezker Rebbi s lxir, atan di Fransa. Yuɣal yella yesselḥaw mliḥ, ula netta yettjiri. Ttwaliɣ-as i lmendad yettjiri la coopérative Macahu. Acu, en 2014-nni yehlek, vraiment, yehlek, iruḥ, nessufeɣ-it-id ɣer Fransa ad idawi, atan ar ass-agi dinna. Donc, yeǧǧa la coopérative. Am wi tt-iṭṭfen, yeṭṭef-itt yiwen unaẓur ameqqran lɛali lɛali, isem-is Sadeq Yusfi, yiwen uqcic yeḥrec, yeḥrec nezzeh, nezzeh. Yenna-k: "A Dda Ṣaleḥ, tura ad syiɣ, ad jiriɣ akken ssneɣ. Tuɣal-iyi-d i lmendad, ma yella kra iweɛren ad k-d-ssiwleɣ, neɣ ma ulac eǧǧ-iyi." Nniɣ-as: "Attan ɣur-k, attan ɣur-k la coopérative. Netta i d président, netta i kullec." Yuɣal yettenti l'expérience. Yexdem lḥaǧa ur texdimt ara les grandes troupes professionnelles à l'échelle nationale, ur texdimen ara. Ḥaca Macahu i tt-ixedmen. Xedmet yiwen ubrid ufus Ayt Lḥaǧ, txedmem expérience, mais à part ça, ḥaca Macahu i yellan. Acu i yexdem Sadeq Yusfi? Iruḥ yewwi-d yiwen uqcic di Tamnarast, un grand metteur en scène, qqaren-as Ɛebdelqader Ɛezzuz, d atergi. D atergi, nessen-it di lfestival n Batna, nettemlili yid-s. Ikuntakti-t, yenna-as ad nruḥ. Donc, yewwi-d un metteur en scène d atergi, yerna-d un comédien icawiyen, qqaren-as Ɛisa Mtaɛcit, c'est un grand comédien di Batna. Donc, un comédien d acawi, un metteur en scène d atergi, le reste d Leqbayel. Donc, ssulin la pièce. Ssulin yiwet tceqquft, semman-as Taḍsa di twaɣit. Rebbi. Ayɣer akka i tgiḍ? Luleɣ-d ufiɣ-d udem-agi yelseq di lǧessa-w. Ad iniɣ ala. Ur ttagi ara, ur ttagi ara, ur ttagi ara. Ad iniɣ ala. U kunwi tezmam imi-w terram deffir weɛrur-iw. Ur tmesxir ara, amek? Amek ara tmesxireɣ? Nekk d Buɛfif. D Buɛfif. Ur d-yettban ara ɣef wudem-ik. Rnu nekkni nebɣa ad tecmumḥeḍ. Nnan-aɣ tecmumḥeḍ. Wacu? Illa ɣef acu? Am akken d lferḥ i tferḥeḍ. Nekk, kkes aɣbel i wul-ik. Cmumeḥ. Mebla tirzi uqerru. Am akken d lferḥ i tferḥeḍ. Leḥzen. Fehmey! Yebda ubrid n lexdeɛ. Txewneḍ udem-ik a mmi-s n... Acu? Ma yella tesgersul mebla ma tečč? D aɣbel. Ad tqebleḍ ad k-sɣareɣ? Ulamek, nekk d amdan. Ula d nekk sɛiɣ tarwiḥt. Ala ifassen-iw ara kem-in-yawi. D acu tebɣiḍ ay ameddakel? Yerwel. Yuhi warrac. Da! Terwiḍ, tceṭṭḥeḍ gar ijeǧǧigen di ferḥ. D tidet. Ur nekkni. D aderwic. Teddu am nnger. Derwic. Derwic. D acu tbessitem? Tamezgunt tebɣa kan ad tessemsawi. Neɛya nessemsawi. Yekker-d uxalaf nniḍen, atan la coopérative, nefka-yas i Ṛeḥmuni Uzyin, i comédien yettɣennin akkenni. Netta i yeṭṭfen tura la coopérative Macahu. Même netta yenna-yi-d a Dda Ṣaleḥ tura nessemɣar. Même nekkini yenna-k ara ak-d-heggiɣ une surprise, yenna-k ad nessemɣar, on va monter un très grand spectacle. Atan tagi i d tamacahut n Macahu a Racid. Ma d tamacahut, atan ass-a k-d-selleɣ, ttawhameɣ, ttawhameɣ a Ṣaleḥ, taqbaylit acu i d-turew d inaẓuren, d imusnawen, annect-agi akk, nesḥassef, nesḥassef, ulac tuddsiwin neɣ i wakken ad lhun akk s lǧini-agi i nesɛa, la mélomane, on est des mélomanes di kullec, di tẓuri, di ccna, di tussna, maca ixuṣṣ l'essentiel, ad nesɛu tuddsiwin neɣ ay selhun, ay selḥun akk lǧini-agi ar zdat, acu akka d-yessen, nekkini umneɣ. Idles a Racid, nekkni d imawlan-is, nekkni d imawlan n yidles, ur nxeddem akka. D imawlan-is, maca ilaq ad tuddsiwin i wakken ad nesuddes iman-nneɣ s yiman-nneɣ, i wakken ad t-nselḥu ugar ar zdat. Ismawen-agi i d-tudreḍ yakk, wagi d abruy n wayen i nezmer ad nefk ugar, lukan llan wallalen, tenniḍ-d akkaki, am akka i d-ttmeḥsiseɣ akkaki, dans un silence, amek ad d-tiniḍ, kečč ad teqqareḍ, ad tesmeḥsiseḍ i yiwet tpyast-nwen akken i d-tceqquft, ad tettruḍ, nekkini ad ttruɣ tikwal, iwacu nesɛa yakk un tel génie, nekkni s Iqbayliyen, maca mazal ur newwiḍ ara lmerɣub-nneɣ i wakken ad t-id-nesban ugar, akken tudreḍ aṭas n yismawen. Acu ak d-iniɣ a Racid a gma, ma ɣezzif leɛmer, nekkini aql-i je prépare un grand projet diɣenna, yezmer lḥal ad xedmeɣ avec un autre comédien, ad prépariɣ un texte n Muḥya. À partir de la vidéo, je suis en train d'adapter. Voilà, ad prépariɣ un grand monodrame Muḥya, Targit. Waw. Targit, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ncallah, ad tt-ssaliɣ avec un grand comédien. Ad teffeɣ lḥaǧa lɛali. Ma macahu-agi, aql-i yid-sen. Tanemmirt. Macahu-agi, ad ruḥen le plus loin possible. Tanemmirt, tanemmirt-ik, tajmilt-ik meqqret, asma ad d-teffeɣ uxeddim-agi-inek, ad s-nexdem tadwilt daɣenni. TV5 d tiliẓri-nneɣ, quand même, neɣ ula nettekki deg-s. Tanemmirt-ik, akka. A Ṣaleḥ. Nettat ad aɣ-d-tefk, nekkni ad s-d-nefk, nettat ad aɣ-d-tefk. Akka, akka. Tanemmirt-ik, akka i d-nusa. Ini-as, wa, amek i s-qqaren s teqbaylit, ini-as, mi s-qqaren tislit, ini-as, d yemma teḥḍer nanna. Yak akka. Akka, yella waya. Donc, nekkni d TV5, nesɛa TV5, akk les chaînes n Leqbayel, les chaînes n Leqbayel kan ad aɣ-d-issken. D aya. Wid ur ɣ-d-skanayen ara. Yella waya. Maɛlic, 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 nekkni nxeddem i umezgun, i umezgun amaziɣ ad t-nessiweḍ s igenni. Akka, ma akka, leɛmer, on va pas lâcher. Akka, ma akka i d-nesmeḥsi Ṣaleḥ Huc, yudder-d aṭas n yismawen n umezgun iqbayliyen, akka i ixedmen deg umezruy n umezgun aqbayli, yudder-d Ḥamid Ben Ṭeyyeb, i yemmuten di 2001 akken i nɣan-t irebraben, maca daɣen yudder-d Bubekker Maxux, i ilulen di 54 di Tifilkut, yemmut di 98 di Nantes di Fransa, i ixedmen aṭas i umezgun aqbayli, ɣas ulamma ixdem aṭas s tutlayin nniḍen, ama s tefransist, ama s taɛrabt, ama s teglizit, s ṭelyanit tura, yeṭṭef yiwet n tallit akkenni, axxam umezgun n Ɛennaba, akken yeṭṭef axxam umezgun n Bgayet, akken daɣen yudder-d yiwet tmeṭṭut n umezgun taqbaylit yettwassen aṭas, Fuziya Ayt Lḥaǧ, i ilulen di 35 di Lezzayer Tamaneɣt, maca yiwet n tallit nettat i yellan d tanemhalt n umezgun n Kateb Yasin n Tizi Uzzu, akken daɣen yudder-d Ɛumar Feṭmuc, d yiwen n urgaz umezgun aqbayli daɣen ilulen di Burǧ Mnayel di 55, yella di Montréal, uqbel aṭṭan n Covid, d yiwen n inebgi n unnar aseklan isekkilen, tɛedda-t-id di TQ5, d yiwen n urgaz daɣen umezgun ameqqran yeṭṭfen, akka i t-id-yessefhem Ṣaleḥ Huc, axxam n umezgun n Bgayet, yeɛni yefka-d aṭas afus n tallelt i terbaɛt n umezgun n Iferḥunen. Fell-am akked Ṣaleḥ Huc, nekfa-d tadiwennit-agi, ma nettaf ur iḥebbes ara, yefka-d akk amezruy-ines, amek akka i t-id-yebda seg useggas n 70, war aḥbas alamma d taggara-yagi. Tura a Ṣaleḥ, ma ulac aɣilif, ad d-tiniḍ imeslayen-ik ineggura. Donc, ameslay aneggaru, ad k-d-iniɣ a gma Racid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Tanemmirt tameqqrant i TV5, tiliẓri-nneɣ, tiliẓri n Leqbayel, tanemmirt-nwen, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, i wen-ttarraɣ di lxir, u nekkni mazal lxir ar zdat-neɣ ala, ad ttsellimeɣ, maɛlic, ad fkeɣ kra, ad d-rreɣ kra n yismawen-nwen, acu ɣilif. S lferḥ ameqqran a Ṣaleḥ, s lferḥ ameqqran, ruḥ, voilà, ismawen. Ad ssiwḍeɣ sslam-iw merra i terbaɛt igellilen, tarbaɛt igellilen, tarbaɛt-iw tamezwarut, sslam-iw i yeɛzizen-iw, la coopérative Macahu, sellmeɣ fell-asen aṭas. Ferḥeɣ aṭas yis-sen, parce que ixulafen i ẓẓiɣ atan mɣin tura, ar ttṛefṛifen, ad ssiwḍeɣ sslam i l'association Tafat n Tfilkut, arrac d-iṛebba Bubker Imaxuxen, gar-asen Majid At Lḥaǧ, Ɛmer Colombo, Bubker, winat, Majid nniḍen, a sidi, aṭas, aṭas, akk, mkul yiwen s yisem-is, s tarbaɛt Tafat, s tarbaɛt Tafat Tfilkut. Yakk d inaẓuren merra, yerna mebla ma ttuɣ Madame Fuzia At Lḥaǧ, u sslam-iw d ameqqran akka actuellement i uselway n uxxam umezgun Kateb Yasin, Lḥusin Ḥeddu, i d-ibedden ɣur-i, ar ass-a yeqqar-iyi-d ur ttagad, ma truḥ terbaɛt Macahu ar ɣur-s, ttɛeddayen akken i sen-ihwa, ma d axxam-nneɣ. Axxam umezgun Kateb Yasin Tizi Wezzu, yuɣal d axxam n Macahu. Grâce i les responsables, ɣef Lwennas Belɛaliya, merra ixeddamen n théâtre régional Tizi Wezzu s umata, ixeddamen n théâtre régional n Bgayet s umata, d wigi d ixxamen-nneɣ, d wigi i ɣ-yettɛawanen, s wigi, grâce i yergazen-agi i s-nxeddem amezgun. Ad sellmeɣ dinna ɣef twacult-iw. C'est normal, nutni i yi-iserrḥen ad xedmeɣ amezgun, ɣef warraw-iw surtout. Ad sellmeɣ fell-asen, mmi ameqqran Ɛmer, Muḥend, Ḥmad yellan di Fransa. Sslam i yessi Zehwa, Zhura, Dihya, yakk d tmeṭṭut-iw. Yakk d tmeṭṭut-iw daɣen, grâce i nettat i xeddmeɣ amezgun. Ad s-iniɣ i Mennad, grand bisou à toi, grand bisou, mon ami Mennad. Tu es le fleuron de la chanson amazigh. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah, ncallah, yiwwas ad nemlil dans un gala, dans un gala, ncallah. Mazal, mazal encore lxir. Twalaḍ, l'émotion me fait pleurer, wallah, vraiment, parce que kecmeɣ daxel umezgun de bon cœur, Rachid. Tanemmirt-ik. Wallah, teṭṭef-iyi l'émotion. Voilà, ttsellimeɣ merra imawlan n yidles, s wakken ma llan s umata, mebla ma ttuɣ daɣen yiwen uselway daɣen yettak-iyi-d afud daɣen, yettqadar-iyi, Mass Yeḥyawi Muḥemmed, directeur n TNA, TNA Alger, directeur général n TNA. Yeḥyawi Muḥemmed, daɣen, d yiwen urgaz daɣen i yi-d-yettaken afud. Ok. Voilà. Tanemmirt-ik a Ṣaleḥ. Donc, arǧu am timulaɛna-k. Mazal iselwayen, inemhalen n yidles i iɛeddan di Tizi Wezzu, tella Massa Nabila Gomzian, ad ttsellimeɣ fell-as. Sslam-iw d ameqqran i Mass Lhadi Weld Ɛli, i yi-ɛawnen aṭas, aṭas, asmi yella d directeur. Yelli-d tiwwura ula d netta, ad sellmeɣ fell-asen. Voilà, Nabila Gomzian, Weld Ɛli Lhadi, daɣen ur ten-tettuɣ ara. Voilà. Tanemmirt a Ṣaleḥ, akka ttwaliɣ deg wudem-ik, effectivement, iḥulfan, yal tikkelt ad d-thedreḍ akkaki, wigad i d-ifkan akkaki umezgun aqbayli, amaziɣ, s umata, akkaki nusa taggara n tdiwennit-agi d-isemlalen, nekk d Ṣaleḥ Ḥuc, d timlilit kan tamezwarut, ma d-yessufeɣ ayen i d-yenna ladɣa asenfar-agi, s uceqquf ɣef Muḥya, ad d-nuɣal ɣur-s war ccek. Tanemmirt-ik a Mass Ṣaleḥ Ḥuc. I sya nemlil ihi d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Ruḥ di lehna, a Racid a gma, ruḥ. Ayen i s-d-tefkiḍ ad t-yenxer, nɛemmed ma nesker, lameɛna ur yi-d-tefhimeḍ ara. Encore à boire, eh, grand monsieur, encore à boire. A weldi, barka-k i wass-a. Ma tkemmleḍ akkagi, ad tt-id-tawiḍ di l'hôpital. Nekk mačči d mmi-k bac akken ad yi-d-tweṣṣiḍ. Zik-nni mi lliɣ d ufhim, qbel ad d-teldiḍ imi-k ay ẓriɣ d acu ad d-tiniḍ. Ma d tura uɣaleɣ d abhim, Ɣas hḍer neɣ qqim, ẓriɣ ur yi-d-tefhimeḍ ara. Waqil ur k-ɛǧibeɣ ara a winnat. Ur yi-teɛǧibeḍ ara. Imi ur k-ɛǧibeɣ ara, ini-d ṭṭran d acu txeddmeḍ dagi yid-i? Nekkini? Tettakeḍ-iyi-d ad ččeɣ, treṭṭleḍ-iyi-d iṣurdiyen, ttdiṛunjiɣ-k, leɛmer k-id-yuli wawal. Ih, ini-d ṭṭran d acu txeddmeḍ dagi yid-i? A lewzir! Anɛam a sidi. Deg wass-agi d asawen, ad d-taɣeḍ merra tamment yakk d wudi yellan di tmurt, lmakla-nneɣ d wigi, ṣṣbeḥ tameddit. Maca a sidi, lmakla-agi ur tt-nennum ara. Nugad ad aɣ-tehlek. Win ihelken awer t-tikker, neɣ ad d-yemmekti lxir-iw, asmi ara yemmet. Awal d awal-ik, ṛṛay d ṛṛay-ik a sidi Selṭan. Uɣal-d! Anɛam a sidi. Ruḥ awi-d ssnasel-nni nettarra i waklan, tersuḍ-tent ɣef lḥiḍ n texxamt-iw n yiḍes. Maca a sidi, amek ad terreḍ taxxamt-ik ad tettcabi ɣer lḥebs? Wellah ar tellɣeḍ! Akkagi, ma tesserfa-yi kan lalla-k, ad cuddeɣ u ad ɣliɣ di lɣerbaz. Am akken d-inna baba. Awal d awal-ik, ṛṛay d ṛṛay-ik a sidi. Mazal-ak yiwet? Anɛam a sidi. Di ddurt d-iteddun d afella, siwel akk i waklan yellan. Ad d-ruḥen u ad qelɛen merra leǧnanat yellan zdat lberj, u ad d-terreḍ ssuq ɣer zdat tewwurt. Anida-nni-k a sidi? Tagi d lexṣara meqqren. Cuttet! Tani yeffeɣ-it leɛqel. Nniɣ-ak err-iyi-d ssuq ɣer zdat tewwurt, keččini ad ttwaliɣ di ṭṭaq n ṣṣraya-w. Sidi! Awal d awal-ik, ṛṛay d ṛṛay-ik a sidi. Ɛeddan leɛwam, sselṭan yečča merra ayen i s-d-yeǧǧa baba-s. Tameṭṭut-is yenɣa-tt s tyita, terwel ɣer yemma-s. Leqṣer yuɣal d aqabuc, tissist merra tezzi-yas. Sselṭan yeffeɣ-it leɛqel, ur yewwiḍ ara lebɣi-s. Deg uzniq n taddart yehmel, yebɣa ad ineɣ iman-is. Yemmuger-d yiwen umezdaɣ n lɛerc, yesteqsa-t-id. Asmi s-yeḥka sselṭan taqsiṭ, iṛeggem fell-as umezdaɣ akken ad iṛuḥ ad iciwer amɣar azemni. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad d-truḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat.